Sepedi se re ngwana wo a sa lleng o hwela thareng, pitšaše e ya kgaba-kgaba ka gare ga yona re inolla lenanego la tharolo ya mathata leo le tlago wena la bobedi le la bone go tloga ka ere ya senyane manthapama gomme re go swaretšitše gabotse re maphaga mabedi re bana ba motho re le 7 mara 5 e gogela thoko e noši and then 2 e gogela thoko e noši so nna be re nyaka go leka gore re lokiše lapa lela la mogekolo ka re lapa lela la mogekolo le hlagetše be re nyaka go le lokiša gore re kgone go ba ntho e one re kgone go lokiša ditaba nna ke rena re nyakang thušo ka re gone jale motswela wa mogekolo o hlagetše ene go kwagala gore go na le noga e kgolo ka molalapeng ge ntše re tsamaya re ya mo le mo re nyaka tša bophelo ba re botša ka yona sa be re kgopela gore ntate Modimo gore re tšwele pele then a kgone a re thuše ka tša bophelo le gore motsola o berekiwe selo sela se leng ka mola jarateng se tšwe ka gore ga re tsebe gore ke selo sa motho goba e no ba selo sa badimo ore se no ipuletše fela na.